Tatlo point. Tapos Tama naman nakatakip din dalawa. ikaw. Ay, ano ba? Pikit! Pigit lang. Boom, boom, boom. Okay. Ikaw na. Dito ka magturo ng boom boom. Sige. Boom. Boom. Dito lang. Saan ba? Tatlo lang dito lang. Boom. Boom. Isa pa. Boom. Okay na? Ito. Ayun yung, wait lang. Ito yung bawal kainin ni Gemma. Ito. Pag kinain niya to, sabihin mo, boom na. Okay. Okay na. Ikaw naman na, Gem. Okay, wait this one. Boom yun. Boom! Unang-una pa lang, boom na kagad. Ikaw. Safe yun lang. Nakalimutan ko na ikaw magsasabi. Safe. Wow! Safe yun. Dalawa na lang ako kulang. Safe. Ikaw. Safe. Galing ni Mika. Safe. Ikaw. Safe. Boom. Isa na lang yung sa'yo, Gem. Akin ka lang. Hindi. Ala pa. Ikaw na may kakain. Safe. Butak ng galing. Safe. Ikaw. Boom. Ay! Nakakadalawa ka na. Isa pa lang. Ano? Ayun na, Gem. Boom. May ka pa Dito yung kanina, dito. Dalawa dito. Yung sa'yo, nasa gitna, tapos yung dalawa na yun. Diba? Kainin nyo na yun. Ala na. Kapag sa'yo ang hilis. Magkaya ko naman. Good game.